El sonido llegó sin aviso, un crujido profundo, como si el mundo se partiera bajo el agua. Lucía giró la cabeza. El viento arrastró el olor a barro fresco y miedo. El pantano grita, murmuró, temblando. Las ranas callaron al instante. La noche se llenó de un silencio tan espeso que dolía. El viejo álamo, el que su madre llamaba guardián del agua, se inclinó hasta romperse con un gemido seco. El resplandor del rayo reveló raíces abiertas, húmedas como venas. Lucía corrió, sus pies hundiéndose en la orilla blanda. Cada paso parecía despertar voces enterradas. Una sombra se movió entre los juncos. No puede ser, dijo, con el corazón golpeando. El agua, antes tranquila, burbujeó lentamente, como si respondiera a su miedo. En el aire flotó un eco débil, una palabra sin boca. Lucía alzó la vista. Algo, o alguien, la observaba desde el reflejo. El amanecer llegó sin canto de aves. Lucía seguía en la orilla, mirando el árbol caído. El agua tenía un color nuevo, gris y espeso. Esto no es solo lluvia, susurró. Su voz tembló al ver burbujas subir desde el fondo. Cada una parecía traer un suspiro antiguo. El aire olía a metal. Se escuchó un golpe lejano, como maquinaria encendiendo. Lucía recordó las historias de su madre sobre los hombres que vinieron por el oro negro bajo el pantano. Prometieron trabajo, había dicho. La superficie vibró y una rama muerta chocó contra la orilla. Ella retrocedió, sintió que el suelo respiraba. ¿Qué estás tratando de decirme?, preguntó al agua. El viento no respondió. Los aldeanos comenzaron a llegar. Nadie hablaba. Don Esteban se quitó el sombrero y miró las raíces del árbol arrancado. Esto no es natural, dijo con voz quebrada. Lucía observó los rostros: miedo, resignación. Algunos tocaban el agua como pidiendo permiso. Un niño lanzó una piedra. El sonido fue hueco, sin eco. El pantano no quiere juegos, murmuró una mujer. Lucía sintió una punzada en el pecho, como si algo la llamara desde el fondo. El silencio volvió pesado. Don Esteban alzó la mirada. La tierra nos está avisando. Lucía apretó los puños. ¿Y si ya es tarde?, pensó. La tarde trajo un sol pálido. Lucía seguía junto al agua, dibujando círculos con una rama. Don Esteban se acercó despacio. El pantano recuerda, dijo. Ella levantó la vista, buscando verdad en sus ojos. ¿Qué recuerda?, preguntó. Los nombres de quienes lo traicionaron. El viento se detuvo y una garza cruzó el cielo como un presagio. Lucía sintió un escalofrío. «No puede recordar lo que no vive», dijo. «Ahí te equivocas», respondió él. «La tierra tiene memoria más larga que los hombres». Las sombras se alargaron sobre el agua. Lucía se quedó callada. Algo bajo sus pies pareció moverse. El anochecer cayó con un olor a humo. En la distancia, luces industriales parpadeaban detrás de la colina. Lucía observó el resplandor, una línea amarilla cortando la oscuridad. «Ya empezaron», dijo con amargura. Don Esteban cerró los ojos. «El fuego siempre viene antes del dinero». Un trueno seco retumbó, aunque el cielo estaba limpio. Lucía dio un paso hacia el agua. «No pienso dejar que lo sequen», murmuró. Su reflejo tembló en la superficie, dividiéndose en dos. Por un instante creyó oír voces debajo, como un coro profundo repitiendo su promesa. El aire se volvió frío. Algo viejo despertaba. Lucía corrió entre los juncos. El suelo respiraba bajo sus pies, tibio y húmedo.
A lo lejos sonó un motor. El rugido no venía del cielo, sino de la tierra. Andrés, gritó. Pero solo respondió el eco. El aire olía a diésel y miedo. Una luz blanca cruzó la niebla, un vehículo industrial avanzaba por el sendero prohibido. Lucía se escondió detrás de un tronco roto. Su corazón latía al ritmo del pantano. Vio hombres con cascos cargando bidones marcados con un símbolo rojo. Van a drenarlo, pensó. Un pájaro cayó del cielo, muerto. La máquina se detuvo. Uno de los hombres miró hacia el agua. Lucía contuvo la respiración. Entonces escuchó su voz, la de Andrés, dando órdenes. El mundo se detuvo por un segundo, y el pantano susurró como si sangrara. Lucía huyó hacia la cabaña vieja. La lluvia empezaba otra vez, fina y constante. Dentro olía a madera mojada y hojas. Encendió una vela y el humo dibujó sombras en las paredes. No puede ser él, susurró. Oh, recordó cuando Andrés juró proteger la tierra de su madre. Afuera, el viento silbaba como un lamento. Tomó una caja vieja, la abrió dentro. Una foto de los dos en el pantano sonriendo. ¿Por qué lo haces?, preguntó al vacío. La vela titiló, casi se apaga. Escuchó pasos afuera, un golpe seco en la puerta. Lucía, dijo una voz. Su respiración se cortó. No sabía si abrir o huir. La puerta se abrió con fuerza. Andrés entró empapado con barro hasta las rodillas. Tenías que quedarte fuera de esto, dijo, sin mirarla. Lucía retrocedió. ¿Qué haces con ellos?, preguntó. Trabajo. Lucía, alguien tiene que pagar las cuentas. Ella sintió rabia y pena mezcladas. ¿A costa del pantano? De mamá. Él bajó la mirada. No entiendes. Esto ya estaba decidido. Afuera un trueno rugió. Lucía lo observó, buscando al hermano de antes. Te están usando, dijo. Andrés se giró. Quizás, pero prefiero eso a morir de hambre. En su voz había cansancio y algo más miedo. Detrás de él, una luz roja parpadeó entre la niebla. Esa noche, Lucía fue al borde del agua. Don Esteban la esperaba, sentado sobre una piedra. Sabía que el pantano te llamaría, dijo. Lucía se sentó a su lado, agotada. Mi hermano está con ellos. Él asintió despacio. La codicia es un veneno viejo. El viento movía los juncos con un sonido de respiración. ¿Cómo se detiene algo así?, preguntó ella. Escuchando antes de actuar, respondió. El agua reflejaba la luna partida. El pantano tiene su forma de defenderse, añadió. Lucía lo miró, confundida. ¿Qué quieres decir? Don Esteban metió la mano en el agua. Cuando el hombre olvida, la tierra recuerda. Un burbujeo suave emergió del fondo. Antes del amanecer, Lucía regresó a la orilla donde el árbol cayó. El aire estaba quieto, como conteniendo un secreto. Se arrodilló y hundió las manos en el barro. Si vas a hablar, háblame ahora, murmuró. Una corriente fría le recorrió los brazos. De pronto, algo brillante surgió entre las raíces, una cadena oxidada, un amuleto con la forma de una espiral. Recordó haberlo visto en el cuello de su madre el día que desapareció. Esto no terminó con ella, dijo. Se levantó, empapada y temblando. Si quieren el pantano, tendrán que pasar por mí. El primer rayo del sol cruzó el horizonte. Los pájaros rompieron el silencio. El día amaneció tranquilo, engañosamente apacible. Lucía caminó por la orilla, el barro aún húmedo bajo sus pies.
Un hombre apareció entre los juncos, ofreciéndole ayuda para proteger el pantano. «Puedo mostrarte un camino seguro», dijo con voz suave. Lucía dudó. Sus ojos buscaban señales de mentira, pero su corazón deseaba confiar. Notó un tic en su hombro, un gesto que no encajaba. Respiró hondo. Cada rama que crujía parecía acercarse. Un reflejo metálico apareció en el agua. Lucía lo miró fijo. Algo no está bien, pensó. La bruma onduló como si advirtiera peligro. A lo lejos, una sombra se movió rápida, desapareciendo antes de que pudiera verla completa. Lucía aceptó acompañarlo, aunque con cautela. Mateo habló de las raíces del pantano y de cómo protegerlas. Su voz era confiable, y Lucía sintió alivio, aunque un pequeño nudo de duda permanecía. Compartió historias de su infancia, y ella recordó las de su madre. Reían suavemente, compartiendo secretos antiguos. Lucía pensó que por primera vez alguien la entendía, pero cada vez que Mateo miraba el agua, desviaba los ojos. Algo brilló en su mano por un instante antes de esconderlo. Lucía lo notó. «¿Qué oculta?», se preguntó mientras un pájaro cruzaba el cielo. Sonrió, pero el gesto no llegó a sus ojos. Un hombre más apareció a Andrés, con su rostro cubierto de barro seco y rabia contenida. «Lucía, no escuches lo que dice», advirtió. Mateo frunció el ceño, pero Lucía vio algo en sus ojos. No era miedo, era desafío. La discusión subió de tono. Mateo defendía la vida del pantano a toda costa. Andrés argumentaba que algunos sacrificios eran necesarios. Cada palabra era un filo que cortaba entre ellos. Lucía tembló al comprender que la verdad tenía muchas caras. Sus propias convicciones se tambaleaban. El viento levantó hojas secas que giraron entre los tres. «¿Quién tiene razón?», se preguntó. El agua reflejaba su incertidumbre, agitándose en círculos concéntricos. La traición llegó como un golpe seco. Andrés tomó la cadena del pantano y la entregó a Mateo. Lucía gritó. «¡No!», pero su voz se quebró. Ambos hombres intercambiaron miradas, y el silencio fue más cortante que un cuchillo. El agua se agitó violentamente, como si sintiera el engaño. Lucía retrocedió, lágrimas mezcladas con lluvia. «¿Por qué?», susurró. Andrés no respondió. Su mirada estaba vacía. Mateo sostuvo la cadena y sonrió ligeramente, seguro de su poder. La confianza de Lucía se rompió en 1000 fragmentos. El pantano parecía hundirse bajo sus pies. No había palabras que repararan lo que se había perdido. Después del acto, todo quedó en silencio. Lucía respiró hondo, dejando que el agua lavara su rabia. Observó a Mateo marcharse, y Andrés se quedó inmóvil, temblando. Comprendió la magnitud de la manipulación. Cada movimiento había sido calculado. El pantano parecía más oscuro, más profundo, más vivo. Lucía recogió la cadena, sintiendo su peso y significado. «No termina aquí», murmuró. Se levantó, decidida, con barro hasta las rodillas y corazón encendido. Su mirada se perdió en el horizonte. Había aprendido quién confiaba y quién traicionaba. Y ahora tenía un camino claro: recuperar lo que habían intentado destruir. El pantano estaba en calma, pero Lucía sentía un vacío en el pecho. Observaba la cadena que había sostenido a Andrés, temblando con la memoria del engaño. La bruma flotaba entre los juncos, silenciosa, pesada, punto. Cada gota de agua reflejaba sus dudas. Recordó las advertencias de don Esteban y la promesa de proteger la tierra. Respiró hondo, escuchando su propio corazón. Una corriente fría pasó por sus manos al tocar el barro. Sintió que algo se movía debajo, una verdad escondida que la miraba.
Debo entender, murmuró con voz débil. Sus ojos siguieron una raíz que sobresalía del agua, diferente, brillante. Había algo enterrado allí, un secreto que cambiaría todo. Mientras exploraba, un recuerdo la golpeó su madre junto al pantano, colocando un amuleto en la raíz brillante. El olor a tierra mojada y hojas secas volvió a su memoria. Todo encajaba la cadena, los símbolos, las historias que nunca entendió. Mateo no había sido sincero, Andrés había traicionado sin saberlo. La traición no era solo de ellos, sino de un legado más profundo. Lucía sintió un nudo en la garganta y lágrimas que quemaban. Todo comenzó antes de nosotros, murmuró. El viento trajo un susurro, nombres, voces olvidadas, ecos de promesas rotas. Comprendió que el pantano guardaba la memoria de todos los que habían traicionado su tierra. Lucía enfrentó a Mateo en la orilla. El viento agitaba sus cabellos y el barro bajo sus pies. ¿Qué escondes?, preguntó con voz firme. Mateo guardó silencio, respirando lento. Cada segundo se alargaba, pesado, mientras el corazón de Lucía golpeaba. Sintió miedo y rabia mezclados, su pulso acelerado. No puedo creerlo. No puedo creerlo, murmuró. Mateo bajó la cabeza y luego la levantó, mostrando la cadena con el amuleto. Todo estaba planeado para proteger algo más grande, dijo. Lucía tragó saliva. Cada palabra caía sobre ella como agua fría. La verdad estaba allí, clara y dolorosa. Su propósito cambió en un instante. Mateo habló con calma, cada palabra afilada como un cuchillo. No es la codicia la que destruye, Lucía, es la indiferencia. Su mirada era fría pero serena. Lucía retrocedió, incapaz de comprender por completo. ¿Entonces todos los que pensé enemigos son solo piezas?, preguntó, su voz temblando. Mateo asintió levemente. La tierra elige. Nosotros seguimos o rompemos el ciclo. Algunos deben caer para que otros sobrevivan. Lucía sintió que el mundo se abría ante ella y que las reglas que conocía ya no existían. Todo lo que creyó cierto era ahora incierto. Su enemigo no estaba solo en ellos, sino en la indiferencia de todos. El silencio volvió al pantano, pesado y profundo. Lucía sostuvo la cadena, el amuleto brillando débilmente. Respiró hondo y comprendió. Dolor y claridad se mezclaban. Dolor y claridad se mezclaban. Así que esta era la verdad desde el principio, murmuró. Sus ojos recorrieron el horizonte y por primera vez vio un camino claro. La traición, el engaño, las memorias, todo había guiado hacia esto. Se inclinó y tocó el agua, sintiendo la fuerza que nunca había reconocido. El pantano parecía asentir, susurrando con cada onda. Lucía se levantó, decidida. Ya no era solo la protectora de un lugar, sino de toda la memoria que guardaba. El próximo enfrentamiento no sería solo contra otros, sino contra la indiferencia misma. El pantano temblaba bajo un cielo gris y cargado. Lucía caminaba sobre barro resbaladizo, respirando con fuerza, escuchando el crujido de ramas. La maquinaria industrial había vuelto, más ruidosa, más cercana. Cada paso era un latido de miedo. La cadena colgaba de su mano, pesada, recordándole todo lo perdido. Mateo apareció de entre la niebla, pasos firmes y mirada implacable. Lucía lo observó, su corazón golpeando contra las costillas. Un trueno rompió el silencio, y el agua reflejó destellos de luz intermitente. Esto termina hoy,
murmuró, apretando la cadena. El viento levantó hojas mojadas, girando en remolinos de tensión. Sus ojos no dejaban de estudiar cada movimiento. La tormenta parecía contener el aliento. La confrontación comenzó con un choque de miradas y palabras cortas. «No puedes detener lo que viene», dijo Mateo. «Sí puedo», replicó Lucía, cada sílaba cargada de furia y miedo. Se movieron rápido, esquivando ramas y barro. El ruido del pantano se mezclaba con su respiración agitada. Cada palabra era un filo. Mateo levantó la cadena como advertencia, pero Lucía no dudó. Sus pies se hundían y el agua salpicaba. Cada golpe verbal y físico sentía el peso de años de traición. El cielo rugía y los rayos iluminaban sus sombras. La batalla apenas comenzaba y el corazón de Lucía latía como tambor de guerra. Don Esteban apareció para ayudar, gritando: «¡Atrás, Lucía!». Pero un árbol caído cayó sobre él antes de que pudiera actuar. Silencio absoluto, solo el crujido del barro. Lucía gritó, corrió hacia él, pero no había nada que hacer. Su mentor, su guía, yacía inmóvil entre raíces y barro. Las lágrimas se mezclaron con la lluvia. Cada golpe y cada paso eran pesados de culpa. Comprendió el precio del coraje. «No puedo perder más», murmuró con voz quebrada. La ira y la tristeza se convirtieron en resolución. La batalla ya no era solo por ella, sino por todos los que habían caído antes. El enfrentamiento final fue brutal. Lucía avanzó, cadena en mano, mientras Mateo retrocedía. La lluvia golpeaba su rostro, mezclándose con barro y sangre. Cada movimiento era calculado, cada respiración un desafío. «Ríndete», dijo Mateo, pero Lucía no escuchó. La fuerza de la tierra y la memoria del pantano la impulsaban. Un rayo iluminó su rostro, mostrando determinación pura. Golpeó la cadena contra la maquinaria, haciendo que el metal resonara. Mateo cayó, sorprendido por la fuerza de la verdad que Lucía llevaba dentro. El fuego de la tormenta parecía reflejar la furia de sus corazones. Todo terminó en un silencio cargado de victoria y pérdida. La tormenta cedió lentamente. Lucía se quedó de pie entre barro y agua, respirando pesado. Mateo yacía inmóvil, la cadena colgando a su lado. El pantano parecía calmarse, aceptando su victoria y el precio pagado. Lucía dejó caer la cadena, tocando el agua. Sentía dolor, cansancio, pero también claridad. «Esto terminó», murmuró, mientras el sol rompía entre nubes grises. Cada reflejo sobre el agua era una promesa de memoria preservada. La tierra descansaba, pero la guerra interna de Lucía apenas comenzaba. Un nuevo capítulo esperaba, y ella estaba lista para enfrentarlo. El pantano estaba silencioso, apenas ondulado por la brisa matinal. Lucía se quedó de pie, observando el agua clara donde antes había caos. Todo parecía respirar con lentitud, y la tierra olía a barro y lluvia reciente. La cadena yacía en el suelo, pesada pero inerte. Cada paso que daba era un recordatorio de lo que se había perdido. Don Esteban, Mateo y los demás ya no estaban allí. Sus voces se habían apagado, dejando solo ecos en su mente. Lucía cerró los ojos y dejó que el aire entrara profundo. Comprendió que nada volvería a ser igual. Todo lo que quedó era memoria, y ella debía sostenerla. Mientras caminaba por la orilla, Lucía recordó cada rostro perdido y cada decisión que había tomado. El barro bajo sus pies parecía absorber sus pensamientos,
pesado de culpa y alivio mezclados. Murmuró los nombres de los caídos, uno por uno, como plegaria. La bruma matinal ocultaba los restos de la batalla, pero ella veía cada sombra. Sintió un peso en el corazón, pero también una luz que la guiaba. La vida sigue, pero ya nada será igual, pensó. Cada sonido era tenue. Cada pájaro parecía medir su regreso. La memoria y la claridad llenaban sus sentidos, enseñándole la diferencia entre sobrevivir y simplemente existir. De repente, una figura apareció entre la bruma, un reflejo de don Esteban, o su memoria parecía flotar sobre el agua. Lucía se detuvo, respirando con cuidado. «Hiciste lo que debías», dijo una voz, suave pero clara en su mente. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Sintió que el tiempo se detenía. Cada movimiento de las hojas, cada gota de agua resonaba en su pecho. Murmuró: «Te perdono, maestro». La memoria de su sacrificio la envolvió, y por primera vez Lucía sintió paz entre el dolor. La bruma comenzó a disiparse, mostrando un camino entre los juncos y el barro. Lucía cerró los ojos y recordó las enseñanzas de don Esteban, la paciencia de la tierra, la fuerza de la memoria y la importancia de proteger lo que parecía perdido. Su voz resonaba en su mente como un eco eterno. «Nunca olvides, Lucía», susurró, aunque él ya no estaba. Ella sonrió levemente, una lágrima recorrió su mejilla. Comprendió que la sabiduría no se medía en victorias inmediatas, sino en la persistencia silenciosa de quien sigue adelante. La luz del sol se filtraba entre las nubes, dibujando reflejos sobre el agua. La memoria de los que cayeron se sentía viva, acompañándola en cada paso. Finalmente, Lucía recogió la cadena y la depositó en el barro, como ofreciendo respeto a todo lo perdido y todo lo protegido. Respiró profundo, dejando que la calma la llenara. «Ahora entiendo», murmuró con voz firme y suave. La brisa movía las hojas. El agua reflejaba el cielo despejado por primera vez. Sabía que la lucha no había terminado, pero también que tenía claridad y fuerza para enfrentar lo que viniera. Caminó lentamente hacia el horizonte, cada paso firme, cada pensamiento ligero pero lleno de memoria. El pantano parecía asentirse con ella, aceptando su decisión y su presencia. El pantano respiraba en silencio. Lucía permaneció inmóvil, dejando que la brisa acariciara su rostro y el agua reflejara la luz del amanecer. Todo lo que había perdido y ganado se entrelazaba en su mente. Recordó las voces, los nombres, las promesas rotas. Una garza voló sobre el agua, su sombra prolongándose en la superficie tranquila. «Valió la pena», murmuró para sí misma, sin esperar respuesta. El barro aún conservaba el rastro de la batalla y las raíces del pantano brillaban tímidamente. Todo era memoria, todo era presente. La calma era profunda, como un suspiro largo del mundo mismo. Lucía comenzó a caminar lentamente por la orilla. Cada paso levantaba pequeñas olas que reflejaban el cielo despejado. La cadena permanecía a su lado, símbolo de todo lo ocurrido. Sus dedos rozaron la superficie del agua, sintiendo cada ondulación. Dejó que su mente recordara y soltara a la vez. Cada inhalación era un cierre. Cada exhalación, una aceptación. Caminó sin prisa, sintiendo que la memoria del pantano la acompañaba. Por un instante, el pasado y el presente se entrelazaron en silencio. La bruma se levantaba, y el horizonte prometía continuidad. Entre las raíces, Lucía vio un pequeño cuaderno que había pertenecido a don Esteban. Lo abrió lentamente, dejando que sus ojos recorrieran las palabras de un pasado que hablaba con voz propia. Susurró: «Recuerda, protege lo que ama».
Cada frase resonó en su pecho, eco de vidas que ya no estaban, de sacrificios que perduraban. Guardó el cuaderno junto a su corazón, y por un instante sintió que la historia no terminaba, sino que continuaba en cada acción. El pantano murmuró, apenas audible, como confirmando su promesa: todo lo vivido no sería olvidado. El sol se elevó lentamente, iluminando el pantano renovado. Nuevos brotes surgían entre el barro. Los aldeanos regresaban, caminando con cuidado, recordando la historia y honrando lo que había sido protegido. Lucía los observó desde la orilla, un gesto silencioso de gratitud escapando de sus labios. Cada movimiento era un recordatorio de resiliencia, de vida que renacía después del conflicto. El viento movía las hojas, y el agua brillaba como espejo de futuros posibles. Todo estaba cambiado, pero estable. El pantano y quienes lo cuidaban habían sobrevivido, y la memoria permanecía. Lucía se inclinó sobre el agua, dejando que sus dedos tocaran la superficie una última vez. El reflejo del cielo despejado le devolvió su propia imagen, fuerte y serena. Susurró apenas: la verdad nunca se posee, solo se guarda. Se levantó lentamente, mirando el horizonte. El pantano respiraba a su alrededor, guardando memoria y futuro. Todo había terminado, pero la historia continuaba en cada onda, en cada raíz, en cada voz que no moría. Lucía caminó hacia la distancia, dejando atrás el barro, la tormenta y el pasado, con paz y determinación.